الشيخ المربي الشيخ عبد القادر عيسى في كتابه حقائق أهل التصوف. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, dhâbuna Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. قال ابن قيم الجوزية, adhâbu pasèra Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. ولا ريب, bân tadâ' ponapa kamangmangan. أن القلب, panèka saongghuna ponapa atè, يصدأ كما يصدأ النحاس. يصدأ panèka karat ponapa ka'dhissa' èngghi atè. كما يصدأ akadhiyâ ollèna karat النحاس ponapa timbâghâ. والفضة bân polè salaka, وغيرهما bân laènna kaduwâna ka'dhissa' èngghi timbâghâ bân salaka ka'dinto. وجلاؤها بالذكر, bân dhinèng jila, jellessa otabâ ghi tèra'an otabâ ghi maèlang karadhân nèka, bân dhinèng mabersè otabâ maèlang karadhânna atè, بالذكر panèka kalabân adzikir ka Allah. فإنه maka saongghuna ponapa dzikir, يجلوه panèka matèra' ponapa èngghi dzikir, hu dâ' ka ka'dhissa' atè, حتى يدعه sampè' kodhu anèngghâl ponapa ka'dhissa' èngghi dzikir, hu dâ' ka atè, كالمرآة البيضاء panèka كالمرآة البيضاء akadhiyâ cermin kaca. Al-mir'ah nèka cermin sè bâdâ pantulan kaadâ', bânnè sè tembus pandang. البيضاء sè potè. فإذا ترك صدئ, maka nalèkana ètinggal ponapa dzikir, صدئ maka karat ponapa atè. فإذا ذكر جلاه, maka nalèkana adzikir ponapa atè, جلا maka matèra' ponapa dzikir, hu dâ' ka atè. وصدأ القلب بأمرين, bân dhinèng karatta atè, بأمرين panèka kalabân duwâ' parkara. Sèttong بالغفلة والذنب, بالغفلة kalabân ghaflah, kalabân loppa. والذنب bân alako dhusa. Kan termasuk loppa ka'dinto orèng coma malolo enga' dâ' ka dhunnya. وجلاؤه بشيئين, bân dhinèng mabersè otabâ matèra' ka'dinto atè, بشيئين panèka kalabân duwâ' parkara. Sèttong بالاستغفار kalabân nyo'on sapora, nomer duwâ' والذكر bân adzikir. فمن كانت الغفلة أغلب أوقاته كان الصدأ متراكما على قلبه. فمن maka dhinèng pasèra orèng كانت panèka bâdâ الغفلة ponapa loppa. أغلب أوقاته panèka palèng mennengnga atau palèng ngalèndhina bânnya'-bânnya' bâktona ka'dhissa' èngghi man, كان الصدأ متراكما على قلبه, maka bâdâ ponapa kakaradhân, متراكما panèka sè apo'-tompo' على قلبه ing attasè atèna èngghi man. وصدؤه بحسب غفلته, bân dhinèng tèra'an otabâ, oh, bânnè. وصدؤه bân dhinèng karat ka'dhissa' èngghi atè. بحسب غفلته panèka kalabân atong-mètong kaloppa'anna èngghi atè. وإذا صدئ القلب, bân nalèkana ampon karat القلب ponapa atè, لم تنطبع فيه صور المعلومات, maka ta' tercetak, ta' tercetak ka'dinto, yakni ta' terekam bahasana gitu. Ta' terekam فيه dâlem ka'dhissa' atè صور المعلومات ponapa bânnya'-bânnya' ghâmbhâr, bânnya'-bânnya' pangaonèngan على ما هي عليه, ing attasè bhârâng هي dhinèng suwar عليه panèka ing attasè. Dhâddhi napa sè bâdâ neng è lowar sè èkolatè bi' katè nèka loros, lompas. Ghâmbhâr ka'dinto. ghâmbhârân kaodi'ân ka'dinto pon ta' sasowai kalabân ma'lumatta pon. Fayaral batila fi suratil haqqi, maka bhâkal ngolatè ponapa atè sè karat ghellâ'. Al-batila, dâ' ka parkara sè batil, fi suratil haqqi, è dâlem ropa bhendher. Wal haqqa fi suratil batil, bân dâ' ka kabhendherran, fi suratil batil, è dâlem ropa kabatilan. Aponapa mè' saka'dinto? Li'annahu lamma tarakama alaihis sada'u. Karna saongghuna ponapa kalakowan lamma tarakama, panèka samangsana apo'-tompo'. Alaihi, ing attasè atè, as-sada'u, ponapa kakaratan, adzlama, maka petteng ponapa atè. Falam tadhhar, maka ta' paddhâng fi dâlem atè, suwarul haqaiqi, ponapa bânnya'-bânnya' ghâmbhâr, bânnya'-bânnya' kabhendherran. Bânnya'-bânnya' ghâmbhârrâ kabhendherran. Kama hiya alaihi, kama kadhi bhârâng hiya dhinèng ka'dissa' èngghi haqaiq alaihi panèka ing attasè ma. Dhâddhi pan la po'-tompo' kapettengngan, kakaratan dâlem atè ka'dinto petteng, ka'dinto petteng, iyâ ta' ngatèla' kalabân sè biyasana. Fa idza tarakama alaihi sada'u waswadda wa rakibahur rana fasada tasawwuruhu wa idrakuhu. Maka nalèkana ampon apo'-tompo' alaihi ing attasè atè as-sada'u ponapa karat, waswadda bân petteng ponapa atau celleng ponapa ka'dissa' atè, wa rakibahur ran, bân ngalèndhi mennang anompa'. Anompa' hu dâ' ka atè ar-ran ponapa ran. Napa ran? Èngghi karat nèka. Ketika karat nèka apo'-tompo' nyamana ar-ran. Bal rana ala qulubihim. Lafal ar-ran nèka èpondhut dhâri dhâbuna Junjungan Allah subhanahu wa ta'ala. Bal rana ala qulubihim. Bal ran, ar-ran ka'dinto apo'-tompo' kakaratan, kasakè'an, otabâ dâlem bhâsa laèn. Mon la tarakama sada'u wa rakibahur ran, anompa' hu dâ' ka atè ponapa ran, kakaratan sè sanget. Fasada, maka rosak tasawwuruhu, ponapa cara tasawwur, cara aghâmbhârraghina atè, wa idrakuhu, bân pangaonèngna atè. Fala yaqbalu haqqan wa la yunkiru batilan, maka ta' narèma ponapa atè haqqan dâ' kabhendherran, wa la yunkiru batilan. Bân ta' ngèngkarè ponapa atè batilan dâ' parkara batil. Wa hadza, bân dhâri ka'dinto èngghi tarakumus sada', apo'-tompo'ong kakaratna atè. A'zamu uqubatil qalbi, panèka palèng aghungnga bânnya'-bânnya' sèksana atè. Wa aslu dzalika minal ghaflati wa ittiba'il hawa. Bân dhâri dhâsarra ka'dissa' èngghi sada'. Minal ghaflati, panèka dhâri loppa, wa ittiba'il hawa, bân noro' dâ' hawa nafsu. Fa innahuma, maka saongghuna ponapa kaduwâna ka'dissa' èngghi norotè hawa nafsu sarta jhughân ghaflah. Yatmisani nural qalbi, panèka ahapus otabâ mapudar, mapadam. Ponapa kaduwâna èngghi ghaflah wa ittiba'il hawa, nural qalbi, dâ' ka cahayana atè, wa yu'miyani basarahu, bân mabuta ponapa kaduwâna ittiba'il hawa wal ghaflah, basarahu, dâ' ka panglihadhânna atè. Qala Allahu Ta'ala, "Wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." "Wa la tuti'," bân jhâ' atoro' bâ'na Muhammad. Man dâ' ka orèng, aghfalna, sè maloppa sèngko', qalbahu, dâ' ka atèna èngghi man, an dzikrina, jhâu dâri adzikir dâ' sèngko'. Wattaba'a, bân anoro' sapa orèng, hawahu, dâ' hawa nafsona èngghi man. Wa kana, bân bâdâ, amruhu, ponapa parkarana man, furuton panèka padâ, furuton panèka ngalèbâdhi bâtes. Furuton panèka ngalèbâdhi bâtes. Ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èpakènga' khusus sareng ajunan Allah, orèng-orèng sè coma odi' è dhunnya ka'dinto nèka ghaflah. Nèka koca', "La tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina." Loppa dzikir dâ' ajunan Allah. Allahumma ij'alna minadz dzakirin.